السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة. وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين. Al-Muhtaram Kanda Ustaz Dedi Karyawan S M.Pd. Al-Muhtaram Al-Ustaz Jamaluddin KH S Pd.I. Mudah-mudahan beliau berdua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi untuk membimbing kita semua, membimbing anak-anak kita semua di dalam meraih ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, jamaah majelis taklim, majelis ilmu, majelis zikir rahimani wa iyyakumullah. Mbe lain jamaah laki te? Coba tunas julu, mbe lain jamaah laki? Nu taoq congok melintang. Congok ke atas meni. Angkat-angkat tas uleq niki taoq. Rapet-rapet jamaah, rapet-rapet. Alhamdulillah. Badeq-badeq kejaq lalu lebih ngawis jaga jamaah laki niki. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq daweq tengiring bareng-bareng ucap syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Syukur laloq dah. Teican temasih sehat side-side Allah Ta'ala. Teican temasih taun pelampaq naen dah. Ojok leq niki majelis ilmu. Teican temasih tao mirengan. Teican tetao masih bedengah, dengah saq solah, yakni dengah pengajian. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentu sekali leq dalem hal niki nikmat sehat. Nu maiq doang. Lamun sehat. Coba be silaq. Kandoq te sate maiq mut sehat. Ha. Jangan goreng. Maraq basa Timur Sisuk, jangan goreng. Lamun ete napi basa? Oh, pada. Nggih. Lamun sehat maraq atur taun saq baruq. Jangan goreng nuq maiq. Samben lindung nuq maiq. Ya Allah, alhamdulillah mut sehat. Ane mut sakit, ya Allah, selapuq ndeq maiq. Sia isiq celet nuq paeq mut sakit. Bageq isiq rasa anu peris mut sakit. Ane. Kebagus pengeleleq side inaq. Alhamdulillah ala kulli hal. Salawat salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ane selawat jamaq-jamaq be tiang jaq nggih, ndeq tao saq beragol enu. Bareh mungke beragol, doyan saq iruq isiq suaran mesaq. Ane inu ane. Jamaq-jamaq be silaq ndeq tao beragol maraq ustaz. Bareh girang loq kiruq siq suaran mesaq, coba. Ane enu bah jamaq-jamaq. Karing sekali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Napi saq teaturin isiq sanadda ustaz barusan atau tadi? Iya lalu, Pak. Napi saq isin kitab tesampeang leq kitab niki, tabe wala. Iya lalu nuah. Dendeq tebae sampai mengingkari, dendeq bae saq sampai ya menolak, lebih-lebih te menentang ajaran-ajaran ilmu alim ulama, ajaran-ajaran alim ulama saq bersumber oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya lalu, pasal tipu siso. Kembe nampok tang matur iya lalu, mangkin pengajian-pengajian be juaq tao takaq pengajian ngelayang teleq langit tentang pengaji. Laguq cara teudu ndeqman iya. Cara sembahyang ndeqman iya. Ni wah julu. Saq kebiasaan, kewajiban, saq kejengkal gawe bilang jelo malem. Ndeq tuah terlepas oleh kewajiban saq aran sembahyang. Niki. Tentang pengaji tak. Apa gawe Allah Ta'ala uni? Mbe taoq Allah Ta'ala uni? Nah, mun ndeqman tuah ketaon met kembe. Allahus Samad. Mbe taoq Allah Ta'ala? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'al wala. Ampura. La yus'alu amma yaf'alun. Lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq ente ketuanan laluq mun beliau, lamun Allah Ta'ala aja. Wah, mulam berbeda kaca tiang pelungguh sami. Nu be saq wajib. Silaq sifat saq 20 nu. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala. Sampai tutup. Lamun tuah yakini, lamun tuah apal saq sifat 20 niki, ndeq mungkin macem muni ndeq beketuan maraq tadani. Mukhalafatuhu lil hawadis, berbedan Allah Ta'ala kanca tiang pelungguh sami. Nah, niki berbeda. Santer jauq beda. Coba dawek silaq. Lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala anden neq bebasa, anden neq bebaos, niki adalah ndeq bedoe maraq entan tiang pelungguh sami saq alat untuk ngeraos, alat untuk bebasa atau bebaos. Lamun tiang pelungguh sami araq alat memireng, ampura, araq alat memireng, araq alat untuk ngeraos atau bebasa. Lamun Deside Allah Ta'ala, enggak doang silaq, mukhalafatuhu lil hawadis. Niki santer iya, iya wah niki tetepang. Sanadda ustaz maraq tadah niki pengajian-pengajian saq bersifat ubudiyah. Berembe cara, berembe entan tiang pelungguh sami, yaq kerisaq anden bengkok cara ibadah, yaq pelurus. Anden belongkang cara ibadah, yaq tumpuk talet, yaq ndeq saq rata. Ini separo laun. Pengirik, ade jamaah laki tedeket jaq. Eke sahe doang, laguq ndeq naraq tedeket, selalu. Bapak-bapak, para haji terutama, leq dalem sembahyang tiang pelungguh sami terkait sorban. Doyan tiang pelungguh sami, bapak-bapak, para haji, enggak doang siq engkelalah sorban, ndeqman sembahyang. Ompeh-ampeh, mun to tibu sisoq, buk paran jaq sembahyang ompeh-ampeh, wah nu nik paran. Sembahyang ompeh-ampeh. Tabe wala ampura. Nah, saq lemesan tunas. Dah julu. Araq doang ina. Araq doang. Beda tahu, ndak sembahyang ompeh-ampeh. Kasihan. Allahu Akbar. Teri. Teri. Terus ni teri. Sami Allahu liman hamidah. Iya, aran sembahyang ompehan. Sembahyang ompeh-ampeh aran nu. Bapak-bapak terutama, bapak-bapak. Nah, lamun ndeq mele sembahyang ompeh-ampeh, jamu lepas sewah tu jari sujadah mu selesai. Terutama leq dalem masalah sembahyang tiang pelungguh sami, doyat saq ndeq niniq araq tumakninah. Ndeq naraq tumakninah, cucuk, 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 cucuk. Maraq manuk kenotok. Maraq manuk kenotok. Nah, bau langsung tejauq. Alhamdulillah. Laguq saq ndeq iya epeng kena menu. Dong saq epeng nang kena menu mula aja. Nggih. Terutama leq dalem masalah tumakninah leq dalem sembahyang, adeq saq nyambung pengajian beliau kanca saq mangkin niki. Terutama leq dalem masalah tumakninah. Napi kenan tumakninah? Sukunun bainar ruknain. Mero seberaq leq antara dua rukun. Mero seberaq, dede selangsung-langsung anen. Sami Allahu liman, Allahu Akbar. Sami Allahu liman, Allah. Menu, ndeq naraq tumakninah. Niki lebih lagi sesak napas, lelah berembok, lamun ndeq naraq tumakninah jaq. Ane telang wah khusyuk tah. Telang khusyuk. Lebih lagi, alhamdulillah wa syukrulillah, leq dalem kitab-kitab niki sampun tesebutang adeq saq ngiring khusyuk leq dalem sembahyang. Napi kenan khusyuk leq dalem sembahyang? Hudurul qalbi wa sukunul jawarih wa sukunul a'dha. Napi kenan khusyuk leq dalem hal niki, leq dalem hal sembahyang, leq dalem hal ibadah tiang pelungguh sami, hudurul qalbi. Anden tesembahyang, milun aten tesembahyang. Niki aran khusyuk. Hudurul qalbi, milun ate angen teruku, anden teruku. Milun ate angen i'tidal, anden te i'tidal. Milun ate angen sujud, lamun sujud. Milun ate angen tahiyat, lamun tahiyat. Niki ie teparan aran khusyuk. Mau beterus, wasukunul jawarih, wasukunul a'dha. Mero-mero imanae tat sembahyang. Ni separo ie taoq dateng genit mun sembahyang. Oneq-oneq dan wah genit. Allahu Akbar. Ie toq su, embe toq teq, embe toq neq khusyuk noq sembahyang maraq tadah niki model aja. Embe toq neq ini khusyuk sembahyang. Nah niki. Meru, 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 meru. Araq guru basan teba, guru entah. Waktu saq tajah laeq to timuq, almarhum Tuan Guru Haji Muhsin Muhyiddin. Menceritaang pengalaman saq leq Jawa basa. Deme saq kenyeng kale laloq sujud, yaq tepeta kekhusyukan. Kenyeng kale laloq saq sujud, tepeta ngenjaum kanak-kanak saq sekolahan, yaq tepeta khusyuk natun de. Tepeta ngenjaum de mana sujud, mun tetunjuk tungkin. Lamun nyerutat jaq, oh, ndeqman khusyuk sembahyang. Lamun nyerutat jaq, ndeqman khusyuk sembahyang niki. Aneh. Berembe kira-kira seno. Lamun nyerutat tetunjuk tongken disiq jaum, ndeq teman khusyuk sembahyang. Nyalaq. Allahu yarham. Nah, niki. Lebih lagi leq dalem hal ande ndeq berjamaah, ande saq timbul kekhusyukan, leq dalem hal saq berjamaah ojok santren, ojok masjid, ojok napi pun juaq, saq taoq te ibadah, terutama jelo Jumat, adeq saq iniq khusyuk, silaq dawek pakaian saq tekadu, adeq saq pakaian saq polos-polos. Ndeq lueq laloq tulisan. Tuatas betulis kena Jokowi, betulis kena Prabowo. Niki. Pokok macem bir bintang endah unin betulis tu tangku. Apalagi jelo Jumat. Ya Allah, adeq te iniq khusyuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Betulis tu bungkak batu. Macem muni betulis. Ndeq tiniq khusyuk. Nunduk. Adeq saq khusyuk, adeq saq ndeq baca, nunduk. Apa tebawa? Gajah duduk, unin to kering. Lontar, unin to kering. Mangga, unin. Mbe entan te iniq khusyuk kelueq tulisan. Angkaq ie siq bukaq to tibu sisuq pengajian Senin, selapuq siq robek kecapen kering. Ndeq napa serinih yaq terobek kecapen. Cuma yaq talih andang doang. Talih andang. Adeq saq iniq khusyuk sembahyang. Laguq saq aran khusyuk leq dalem sembahyang niki, untung saq ndeq tepiluq jari rukun. Ande neq jari rukun leq dalem sembahyang jaq aneh, ndeq naraq wah sah sembahyang. Sehingga sekelas Sayyidina Umar, sahabat, sampun tetes siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai saq khusyuk sembahyang oleq awal sampai akhir. Kebeng ewah pileq sorban kebasan Nabi. Kebeng ewah sorban mbe-mbe mileq. Ah, tiang. Ada yang cara tidak ya, tiang Rasulullah. Ketun sembahyang. Allahu Akbar, khusyuk. Sampai ruku, i'tidal, khusyuk. Sujud, khusyuk. Tahiyat awal, khusyuk. Muq tahiyat akhir mangkin. Papahan sa eaq-eaq salam. Basa tibu sisuq, lamun sendeq mana nun, eaq nun, lamun leq niki yang napi basa. Eaq masih. Aran jaq pada buntut tain, tuah ita jaq tibu sisuq, kuang mayung silaq, ngerembung. Oh, kancan ita doang. Gerup te doang, maraq basa to. Aniki. Nah, pas sendeq man qubaila salam, sendeq man salam. Iya, lain angen saq sembahyang niki Sayyidina Umar. Anding kiaq tebeng bareh siq Nabi sorban senun, sorban saq beaq kebait tu dalem angen. Sorban saq beaq nun kebait bareh jauh. Assalamualaikum, wassalamualaikum. Mau ngelapor tipaq Rasulullah. Tetun sulit Rasulullah. Tetun sulit saq aran khusyuk sembahyang. Kembeq becerita nan baruq oleh awal tetun khusyuk basa. Laguq papah saq terakhir, sorban saq ican kenoq, ya senggitan to dalem mate angen, pilih iya kebait baren. Burung nangkaq nyemauq. Nah, nikilah kesulitan. Nah, mangkin yaq berusaha adeq saq khusyuk leq dalem sembahyang, adeq saq pedasang ruan bacaan-bacaan saq leq dalem Al-Qur'an, ampura, bacaan-bacaan saq leq dalem sembahyang niki adeq saq tepisetang. Andeqne Bismillahirrahmanirrahim, pedas ruan tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Iya entan teajahi siq alim ulama, adeq saq iniq khusyuk, adeq saq iniq khusyuk. Andeq Alhamdulillahirabbil alamin, pedas ruan Alhamdulillahirabbil alamin to leq dalem ate angen. Niki adeq saq khusyuk. Nah, terkait masalah sembahyang endah, adeq saq nyambung kance pengajian niki. Terkait leq dalem masalah sembahyang. Adeq saq solah juluq ate angen tampuq sembahyang. Solah juluq ate angen tampuq sembahyang. Napi kenan solah ate angen? Dendeq kenyengka laloq, kenyengka laloq begedekan kace ipin baleq teminsan. Nu kurang tan sian tan periapang taton kenyengkat bermasalah wasilah. Barehan juluq dot sembahyang. Ani. Barehan juluq dot sembahyang. Adeq saq solah-solah angen. Adeq saq dendeq ngantok penyengkat saq sembahyang. Aniki. Niat sugun ngoam sembahyang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Elok ke batu. Elok ke batu tat ngoam leq dalem sembahyang. Tadahang adeq saq solah-solah angen tat. Sendeq teman yaq gaweq sembahyang. Beterus napi atur tang baruq, adeq saq dendeq ngantok. Kenyengka laloq saq yaq gaweq sembahyang. Tadahang ediq tat. Aniki. Leq dalem sembahyang endah araq teparan aran sunnah, sunnah qabla shalah, as-sunanul lati qabla shalah, as-sunanul lati inda shalah, as-sunanul lati ba'da intihai, ba'da shalah. Araq sunnah-sunnah saq tegaweq sendeq mang sembahyang. Araq sunnah-sunnah tegaweq kenyengka laloq sembahyang. Araq sunnah-sunnah saq tegaweq seuwahan sembahyang. Iya saq tesebutang leq dalem kitab niki. Nah, niki. Iya saq tesebutang leq dalem kitab niki. Nah, laguq leq antara sunnah-sunnah sendeq neman, ha, niki. Antara sunnah-sunnah sendeq neman yaq gaweq sembahyang. Mun ndeq salaq sampe 70-an sunnah yaq temamang. Nah, niki. 70-an sunnah yaq tegaweq sendeq neman sembahyang. Nah, niki. Malah araq saq kena 1000, ampura, 100 sunnah, araq saq bermacam-macam. Nah, niki. Harus ndeq enjaq 100% silaq, mana-mana 1000% entan tegaweq sunnah-sunnah seno. Ndeq enjaq 50%, mana-mana enjaq 100% silaq entan gaweq sunnah seno. Sengaq sunnah niki adalah keuntungan, yukaffirus sayyi'at wa yarfa'ud darajat. Keuntungan tiang pelungguh sami gaweq sunnah leq dalem sembahyang, ie jari gugurang dose salaq, ie yaq petaiq derajat. Niki. Ie yaq petinggi derajat leq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Malik endah saq aran sunnah-sunnah leq dalem sembahyang niki, adeq nengkayan tita jaq saq manusia berhias. Lamun gaweq sunnah niki, sok makan ta hias ruan sembahyang ta. Coba be silaq. Lamun ndeq naraq hiasan ta irup, sai jaq lalo gemes sengat, tenoq silaq. Coba be silaq. Laguq sengaq saq araq hiasan tiang pelungguh sami, ie ampoq demen tetongoq siq dengan, demen teserminang, demen teserioq siq dengan, sengaq saq araq hiasan ta. Meno juaq sembahyang, demen emai ataupun demen malaikat atau kayun santren tan cinta sukan Deside Allah Taala, lamun wah sembahyang niki tehias. Coba be silaq jamaah bini. Beaq-beaq kincumanen, bahasa Timuq Siso. Beaq-beaq kincumanen. Kincuan. Nah, niki. Senoq termasuk hiasan. Berhias diri. Nah, niki. Laguq ie toq masalah tajaq ita jamaah bini, ndeq nita. Pelungguh, ndeq dia. Pelungguh jamaah bini ie toq masalah. Papah saq lo begawe doang toq berhias. Toq bekincu, toq bepupur. Sendeqman sembahyang silaq side berhias. Nah, niki. Sendeqman sembahyang silaq side berhias. Nah, niki. Laguq seuwahan tuduq. Nah, niki. Seuwahan tuduq, ie toq berhias. Dendeq sendeqman uduq, sengaq lamun berhias sendeqman uduq, tentu niki adalah ndeq bau tame aiq uduq ojok kulit. Nah, niki. Ande ndeq kincu, seuwahan teuduq ie toq bekincu. Ande ndeq bepupur, seuwahan teuduq ie poq te bepupur. Wah, jamaah bini niki. Jamaah bini. Dakaqan saq toaq inaq silaq bae side bekincu. Wah, niki dakaqan saq toaq-toaq. Sang ini jaga bareh araq lito-lito midang. Demen. Berhias. Meno juaq leq dalem sembahyang tiang pelungguh sami, napi jari hias? Niki adalah sunnah-sunnah saq tegawe. Niki sunnah-sunnah saq tegawe. Kenyengkat saq sembahyang niki endah araq teparan sunnah hay'at, sunnah ab'ad. Mbe ie sunnah hay'at? Andeng bahasan tite sunnah hay'at niki gaya. Ie entan begaya. Mbe contoh maraq entan beselekep. Napi basan leq Puaq Mayung beselekep? Allahu Akbar. Beselekep senoq sunnah hay'at. Coba be silaq. Lamun ndeq beselekep maraq ruan dengan kenyengkal laloq boya pare, kenyengkal laloq boya mat. Tabe wala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndeq mai. Nah, niki ndeq mai. Perlu naraq gaya. Perlu naraq gaya. Laguq walaupun tinggalang, ndeq naraq masalah. Saq taoq masalah niki Arti ndeq naraq masalah, tetep ne sah sembahyang. Tetep ne sah sembahyang, walaupun ndeq cara beselekep. Laguq gaya ne salah. Coba be silaq, manusia lamun ndeq bedoe gaya. Ulia saq teboyaq saq bedoe gaya no. Lamun ndeq bedoe gaya, jaq mayit seno aran ta. Coba silaq, enggaq doang saq ndeq bedoe gaya. Mayit. Maten tuah. Nah niki. Maten tuah lamun ndeq bedoe gaya. Laguq mangkin akhir-akhir zaman niki tesebut isiq alim ulama lueq mayit lampaq basa. Ane nyalaq. Lueq mayit lampaq basa. Nyalaq. Sampun mun ndeq salaq sampean ane ndeq tuah leq niki. Mbe kenan mayit lampaq? Ataupun teanggep lebih sesek, lebih hina daripada binatang. Lahum adhanul la yasma'una biha. Di dalam Al-Quran tersebut, bedoen kentok, isin bedengah laguq pindayang ding gedok. Mayit lampaq wah niki. Meni suaran speaker, kejaoq lain. Laguq pindayang ndeq gedok butah. Apa jaq sedanan nu ribut-ribut rame-rame? Itam apa ke jaga? Padahal kenyengkal lalu bahas masalah ibadah. Kenyengkal lalu bahas masalah ilmu-ilmu Deside Allah Ta'ala. Niki adalah teparan mayit lampaq wah seno. Lahum a'yunul la yubsiruna biha. Malik tandan mayit lampaq. Bedoen penenteng laguq pindayang ding buta. Pindayang ding gedok, pindayang ding buta. Mbe jaq laiq dengan tie bekerudung-rudung. Mbe ke jaga. Padahal wah ndaq ketaoq, jelo Ahad. Nggih. Jelo Ahad. Tetep meleq niki Ustaz. Padahal wah ndaq ketaoq, jelo Ahad. Nah, niki. Mbe jaq laiq jamaah bini tie bekerudung. Itam mbe ke jaga. Mbe ke jaga lah. Mayit lampaq wah lamun maraq men. Mu mangkin silaq daweq tetadahang ediq te masing-masing, dendeq sampe yaq jari mayit lampaq. Mu beterus, araq teparan sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad niki maraq entan tahiyat awal. Leq dalem sembahyang niki ndeq sebagai rukun, laguq sunnah ab'ad. Ie saq lamun ndeq gawe, tetampen isiq sujud sahwi. Saq pembahasan bab niki. Ie saq tetampen isiq sujud sahwi. Niki. Nah, sujud sahwi niki no, ye tao ntampen dengan doang sujud sahwi ye. Ndeq tao tampen ediqin. Nah, niki. Tao tampen dengan doang isiq sujud sahwi niki, laguq ndeq tao tampen ediqin. Napi yang kok tang matur maraq tadah niki, lamun telupaq mangkin tahiyat awal, tentu taq yaq sujud sahwi bareh. Dengan innaka hamidum majid, kanet sujud sahwi. Dengan mu lupaq. Lupaq tesujud sahwi, langsung tesalam. Aniki. Apakah yaq sujud sahwi entat saq lupaq baruq no? Ndeq. Nemen wah salam, salam. Silaq wah selesai, wah sembahyang. Nah, karing sekali. Lupaq tahiyat awal. Mu beterus bareh yaq tampen isiq sujud sahwi sendeqman salam. Innaka Hamidum Majid. Sebenar engkaq net lalo sujud sahwi. Laguq lupaq. Assalamualaikum warahmatullah. Ana. Lupaq sujud sahwi ini. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai, ndeq naraq masalah. Paniki. Ndeq tao yaq tetampen isiq sujud sahwi malik saq lupaq tebaruq niki, ya kena, ya maksud. Taon tampen dengan doang, laguq ni aja ndeq tao tampen ediq ya. Niki sujud sahwi. Leq dalem hal pengirup tiang pelungguh sami mangkin yaq tekias ya ojok pengirup ta. Ndeq sibuk isiq ruan dengan doang, laguq sibuk isiq ediq ta. Ne ya be jamaq-jamaq. Jamaq-jamaq be silaq. Ande temisal lampaq ngaji, lampaq ngaji be silaq, ndeq sibuk isiq uni-uni dengan, ya maksud. Ndeq sibuk isiq uni kanan dengan, ya maksud. Lampaq ngaji, ngaji wah. Aniki. Lampaq embe saq lumbar ojok bangket, bangket tuah, ndeq tiurang. Maraq atur tang saq pengajian wit maulid niki. Sampi doang liwat ten teraos. Ya masalah lamun akhir-akhir zaman mangkin niki. Sehingga lamun mele selamet dunia akhirat, jaga-jaga raos, jaga-jaga uni, jaga-jaga bibi. Min salamatul insan fi hifzil lisan. Lamun mele selamet dunia akhirat, ya jaga-jaga uni kanan. Jaga-jaga. Napi lagin misal uni kanan saq sit sugulang niki tersinggung batur isiq. Aniki. Tersinggung. Kecuali lamun tao tejoraq mun ndeq tersinggung, ya misal. Mun dengan beketuan, embe lain, embe langan tete nojok balen Sam misal. Nu kelueq aran Sam to gubuk seno. To leq lauq araq aran Sam, to tengaq araq aran Sam, to daya araq aran Sam. Mu enggaq ente oleq ente enggaq nu terkenal misal. Anu, Sam Cekok, misal, nu Cekok. Uli dakat saq sebut kenal Cekok, ndaraq masalah. Laguq niki adalah, ya, isin terkenal, Sam Cekok seno isin terkenal. Nah, niki. Lamun neq kena Sam biasa aja bareh, bingung, Sam sai. Nah, niki. Sam sai. Anu pedasang, pantesan ya kena Sam Cekok jaq uli. Ngerti nih sana. Leq dalem hal niki, ndeq teparan ngumpet endah. Ndeq teparan ngumpet. Ndeq teparan ngumpet. Leq dalem hal sembahyang niki endah. Seuahan te. Selesai sembahyang sunnah te. Yamsahul wajh. Adeq saq goap muan te. Adeq saq goap muan te. Nah, mbe isiq tegoap? Ime kanan. Tabe wala tegoap. Paniki, tegoap. Sunnah, mauq tepahala sunnah. Ia jari hiasan leq dalem sembahyang. Niki, mauq pahala sunnah. Ni jaq separo nu kelebihan tan mbe ke oleh mauq seno. Lelah kepandesang atau lelah keperhatian boyaq leq kitab mbe taon semeno laguq ndeq naraq. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Mbe payam peliset teto, mbe anu ndait saq menu. Payam menu-menu eto. Ndeq naraq. Ane jamaq-jamaq be silaq tesebutang leq dalem kitab Taqriratus Saridah, yamsahul wajh. Adeq saq goap muan oleh atas ojok bawah. Mun beterus napi yaq tebaca, "Allahumma dzhab annil hamma wal hazan." Ane, melengon jamaah bini, ntar apa lesen mukadeke. "Allahumma dzhab annil hamma wal hazan." Iya, muni begoap deme selesai sembahyang. Ndeq tao tati tuan berembe kenta, basa kuang mayung. Basa tibu sisoq. Basa napi endah aran gubuk kete? Basa kerembung, kecerot, kecerut. Aniki. Napi uning ke berdoa tati tuan, minsa. Iya, andai caran tita saq baruq, "Allahumma dzhab annil hamma wal hazan." Andai ndeq tao senun, "Ya Allah Ta'ala, petelang gamaq penyusah." Selesai. "Ya Allah, petelang gamaq penyusah." Iya, unit goap muat, selesai sembahyang. "Ya Allah Ta'ala, petelang gamaq selapuq ruan penyusah." Nah, niki ya entan tajah isiq alim ulama. Ada saq telang penyusah. Bedoen doang bacaan-bacaan. Leq dalem hal saq goap mayit endah. Ni sekedar goap doang dengan. Anden tiang misal lemaq elat muq mate. Muq mate tiang misal muq sida goap tiang. Muq ndeq naraq doan sida, kakoq sida. Muq ndeq naraq doan sida to, kakoq. Langsung ke kakoq sida, wah. Harus sida berdoa. Ini sebab usaha goap doang. Selawat baca tati tuan. Oh, nggih. Solah selawat. Laguq likulli maqamin maqal. Senugaq selapuq niki bedoen doang taoq takaq. Bedoen doang taoq takaq. Anden teucape seni, ni toq teucape. Anden teucape seni, ni toq teucap. Maraq entan silaq bae Fatihah. Mbe taoqn teucap Fatihah leq dalem sembahyang? Waktu saq nganjeng. Ni kenyengkan saq ruku. Bismillahirrahmanirrahim. Ndeq iya. Ndeq iya. Bedoen doang taoq takaq, entat saq selesai sembahyang menu begoap lain bacaan. Mangkin demen doe goap mayit napi bacaan? Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karing sekali, ulang-ulang, mangkin niki, adeq sida seamalang, beterus bareh. Mu sai toq ke amalang, sai toq ate amalang, bareh niki, silaq. Sai toq ate amalang, niki, coba silaq dulu. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya, entat goap mayit, iya, basa goap mayit, iya, doan tegoap mayit. Bismillah. Nah, bismillah, coba. Bismillah. Bismillah. Jamaah bini ndarangen. Bismillah. Wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anu muraq mut mele. Napi lagi nendah araq jamaah lagi, jamaah laki saq girang lalo ngurisa, kuris kanak. Celup ke iman mu nyerang saq goap-goap ya anak dengan. Goyon ne wah doang. Yang penting temau keping muni nyemen ni ke. Tampen tam donget berdoa tuh. Ni bareh dengan wah ngurisang ne, sa gunting-guntingnya doang anak dengan. Kesaruk kesirek anak dengan. Isin tumpu te si ai, isin tumpu te si kembang. Doanan jaq ndeq araq. Allahus samad. Nyalaq niki. Meleng tak. Ajah ari-ari niki, ampura Ustaz. Ambe santan kebiasaan-kebiasaan saq leq gubuk kanden te ngurisa. Suruh ajah berdoa ngurisa. Ha, niki dedeq saq nyerang saq gunting ge doang dengan. Ataupun goap ge doang sampai kesirek dengan. Apa jaq unine berdoa baru amaq masa goap kanak sen. Hitam nurut-nurut aku ni. Nurut-nurut. Berdoa. Ha, niki. Lanjut atau sampun niki. Nah, wah, enggai jam 12 wah niki nggih. Ampura agung-agung sinampura. Nah, iya entan jamaah bini nia milih nampuk-ampuk kanyang. Ada tuah lelah ita ni aja ampuk ensen. Ini nampuk-ampuk kanyang. Nggih. Ek rombok es kecet. Ya, terombok es kecet mengenai masalah sembahyang tiang pelungguh sami. Leq dalem hal sembahyang tiang pelungguh sami, awwalu amalin yuhasibu bihil insan yaumal qiyamah. Enggaq-enggaq saq pertama, enggaq-enggaq saq paling utama yaq teperiksa juluan adalah sembahyang tiang pelungguh sami. Enggaq paling julu neq teperiksa era. Oleh amal-amal saq lainan, sedekah ataupun haji, zakat, segala macam. Enggaq paling julu neq teperiksa sembahyang. Idza soluhat soluhal amalu kulluh, wa idza fasadat fasadal amalu kulluh. Lamun solah sembahyang, solah selapuq amal-amal saq lainan. Nah, laguq lamun seda papah sembahyang jaq, uli seda noh maka selapuq. Contoh silaq, sai saq saudagar beras leq niki. Saudagar atau saq usaha beras, araq penunjuk, tunjuk ke gabah atau beras, tetunjuk ke. Solah napa ente? Nah, lamun wah den doang ton solah jaq. Solah maka seto dembare. Mano niki? Ampo iya entan. Mano niki? Tetunjuk gua solah nani. Tetunjuk karung seni solah. Semenoh mantan teperiksa. Solah maka sekarung. Nah, niki. Niki adalah idza saluhat saluhal amalu kullu. Lamun sembahyang solah, solah selapuq ibadah. Nah, lamun seda papah sembahyang, uli seda selapuq. Napi sebab seda? Deq tuah perhatian taoq takaq saq sembahyang. Deq tuah perhatian waktu sembahyang. Deq tuah perhatian jari pakaian sembahyang. Nah, niki. Iya, sebab seda sembahyang, deq tuah perhatian taoq takaq saq sembahyang. Mbe ruan, mbe contoh taoq takaq saq sembahyang? Uli maraq entan sujadah saq kadu entah, ataupun tipah saq kadu entah. Perhatian. Nah, niki. Dendeq mut maling. Mano? Tipah solah laguq mut maling. Perhatian niki. Nah, niki. Ya, bareh sebab seda sembahyang sen. Nah, niki. Tangkung, tangkung mut maling. Nah, niki. Melet keri, kelondong. Mau tang maling, kerisaq pakaian ataupun takaq saq sembahyang. Nah, niki ada yang sande. Dari segi waktu, kerisaq waktu untuk sembahyang. Napi girang tegawe leq niki masih dengan ngulat leq niki? Masih due dengan ngulat. Apa endah? Selainan siq ngulat usaha leq niki. Ah, ngulat doang nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karing seleot julunin. Ada jamaah laki nyepang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sentuh tuh karing ini doang. Tunah iya neluh-luh senu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, lapah laloq sampi seno. Laguq leq dalem segi waktu tekerisaq waktu sembahyang. Kerisaq waktu sembahyang. Malik. Ya, ie doang tebaraq, dah tetu, ie doang tebaraq. Dia tu, laguq kembeq nampot ulang maraq niki, sengaq nuq gedok-gedok. Tah. Nuq gedok, tah. 10 tajah, tah. 11 siq lupaq. Ha, 11 tajah. 12 siq lupaq. Ha, niki. Napi saq ke-12? Sai jagaran saq barahen no, saq nyampeangen no. Ie siq lupaq, edah. Nggih, aru niki wah silaq daweg tengiring bareng-bareng tutup, ya. Isiq doa nunas jok Deside Allah Taala selapuq ruan kesalahan-kesalahan saq wah gawe. Mudah-mudahan saq tampunan siq Deside Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Selapuq amal ibadah tiang pelungguh sami, mudah-mudahan teterimaq siq Deside Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq hadir mangkin niki dait seluruh keluarga jari tiang pelungguh sami teican teromboq gamaq ruan rizki, teromboq umur, ataupun teromboq ruan keimanan ketakwaan tiang pelungguh sami. Lahumul Fatihah. Saq terakhir tipaq keluarga jarin te. Sampunang tiaq lupaq ojok keluarga jarin saq sampun ninggal dunia. Ruan inaq amaq papuq baloq guru-guru de selapuq saq sampun ninggal dunia. Al-Fatihah. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.